lift our voice in praise, it's you that I see. It's you that I see. As we lift our voice in praise. As we lift our voices in praise, It's you that I see. You're bigger, Lord. It's you that I see. You are bigger, bigger than the biggest. You are stronger, stronger than the strongest. You are higher, higher than the highest. You are greater, greater than the greatest. You are bigger, bigger than the biggest. You are stronger, stronger than the strongest. You are higher, higher than the highest. You are greater, greater. You are bigger. You are bigger, bigger than the biggest. You are stronger, stronger than the strongest. You are higher, higher than the highest. You are greater, greater than the greatest. You are bigger, bigger than the biggest. You are stronger, stronger than the strongest. You are higher, higher than the highest. You are greater, greater than the greatest. Jesus, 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 Una mas, Jesus, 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 Jesus. At the center of it all, it's you that I see. It's you that I see. At the center of it all, 'Tis you that I see. 'Tis you that I see. I meimei di tur kos, te ainda nos por alsa nos mannan i bisa, Nos ta mira bo, Señor. No ta importá kon haltu e debe ta òf kon profundo e doló ta, te ainda nos por para ku firmesa i fe bisa, 'Tis you that I see. Señor, nos ta mira bo e nochi, Señor Dios. No ku e wowonan di bista ku nos ta mira koló, edifisio, pero ku nos wowo spiritual nos ta mira bo e nochi. Laga nos keda pegá na bo, Señor. Transforma nos, Señor. Nos a mira bo grandesa, Señor. Nos ta chikitu dilanti bo, Señor. Nos tin fayo, Señor. Nos ta pidi bo, Señor, crea den nos curason nobo, agradabel na bo, Señor. Mi ta bini cerca bo. Serka abo so. Ma mira den mi bida falta abo. Mi ta arepentí di tur loke ku m'a hasi. Pordoná, restaurá mi awe. Ban iglesia, laga nos kanta. Mi ta bini, mi ta bini Serka abo. Ma mira den mi bida. Ma mira den Falta abo. Mi bida falta abo. Mi ta arepentí. Tur loke ku m'a hasi. Tur loke ku m'a hasi. Pordoná i restaurá mi awe. Señor, Señor, Señor Jesús. Señor, Señor, Señor Jesús. Un bia mas. Mi ta Mi ta bini serka bo. Serka abo so. Serka abo so. Ma mira den mi bida falta abo. Mi ta arepentí di tur loke ku m'a hasi. Pordoná i restaurá mi awe. Krea den mi ser, krea den mi ser un kurason nobo i fiel. Derama di bo spiritu, ta loke mi ta anhelá. nos orashon, Señor. Crea den nos, Señor, un kurason nobo. Nos manera bo ta, Señor. Laga nos bisa un último bia. Crea den mi ser un corazón nobo y derrama di bo spiritu. Lo que mi ta anhelá, Hacer un criatura nobo, Ku amor, Ku amor i temor di bos. temor, Bibando un bida santu I agradá bo so, I agradá bo so, Señor. Crea den mi ser un curason nobo i fiel i derama di bo spiritu ta loke mi ta anhelá. Haci un criatura nobo cu amor i temor, bibando un bida santu i agradá bo so, i agradá bo so, Señor. Señor. Señor, Señor Jesús. Señor, Señor. Señor, Señor Jesús. I want to see you. You are holy, holy, holy. Holy, holy, holy. Holy, holy, holy. I want to see. Holy, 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 holy. I want to see you. Holy, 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 holy. I want to see you. Holy, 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 holy. I want to see you. Holy, holy. E buki Joel, via di boka di profeta Joel, Señor a bisa, Bini, mi pueblo, bini serka mi, no ta lat. El a bisa pueblo, bini, pasobra mi pueblo tabata den desobedensia. Pero na versíkulo diestres e ta bisa, Yuna, ora, bin serka mi. Anto el a bisa nan, No sker boso paña, pero sker boso kurason i hala serka mi. Ta un señal di arepentimentu. Dios ke pa nos hala serka dje. Dios ke pa nos bin serka dje. Dios ke pa nos ora, yuna. So nos ta pasando momentunan difísil komo pueblo, komo nashon. Hopi hende ta pèrdè trabou. Hopi hende sa kiko hasi. Ta un fin di aña. Pero Dios ta amando su pueblo. Dios ta yamando nos pa nos hala serka dje. No sker boso paña, pero sker boso kurason i hala serka mi. Ban hala serka Señor. Ban hala serka Señor. E ta Dios, es un djayera i awe i pa eternidat. Dios benshoná boso ku por sinta. Danki pa nos grupo di alabansa. Awe nos tin un predikador invitá. Ta mi honor pa mi por mei dilanti. Pero promé ku mi mei dilanti, mi ke bisa, hopi bia mi ta papia di e ministerio di prizòn, ku mi ta bai prizòn, ku mi ta prediká, mi ta bai papia ku e hendenan den prizòn. Pero danki na Gonchi, mi ta mira Gonchi. So, e dat yòn den Señor. E a hiba mi prizon. So e tabata tin e ministerio, el a bai ku mi. I te ku awe mi ta den e ministerio di prizon. Mi ke mi a danki i mi ta yama Godfried de Jong pa e pasa dilanti i risibié ku un fuerte aplauso. Gloria. Haleluya. Rumannan tur, Dios bendiciona boso ricamente. Un feliz anochi. Pa mi ta un inmenso placer di por ta akinan presente riba e dia aki pa mi comparti cu boso for di e Palabra di Dios. Naturalmente mi ta hopi agradecido na mi bon amigo Pastor Marlon Winet y su casá Sandra Winet pa e oportunidad aki di por comparti cu boso. Nos Dios ta bon. Laga nos baha nos cabeza riba nos wowo, laga nos reza pa e palabra. Tata Celestial, Dios di gloria, Dios di bondad, nos ta gradeci Bo pa Bo bondad, Bo gracia y Bo misericordia. Nos ta yama Bo danki, Tata, cu e dia aki cu Abo mes a crea. Nos ta yama Bo danki, Señor, cu shelu, tera por pasa bay, pero nos tin e certeza, e seguridad y e garantia cu Bo palabra hamas y nunca lo pasa bay. Danki pa e oportunidat aki Dios ku nos por bai den bo palabra. I segun nos ta bai den bo palabra Dios nos ta pidi bo habri wowonan di nos kurason. Permití Dios ku nos lo mira, nos lo tende bo bos i bo palabra lo haña un lugá spesial den profundidat di nos kurason. E anochi ki Dios nos ta pidi bo toka nos profundamente Señor. E anochi ki nos ta pidi bo Tata ku lo bo Papia den profundidat di nos ser i ku bo palabra lo enkontrá tera fértil. Ku bo palabra Dios lo haña su kaminda denter di nos ku lo e tira rais i Dios bo palabra lo transformá nos, restourá nos, duna nos un kurason nobo. Tata nos ta gradisí bo p'e anochi aki Señor. Nos ta yama bo danki pa bo bondat, bo grasia i bo miserikòrdia. I danki Señor ku den Kristu Hesus Nos por tin un kurason nobo, Señor. Tur honor, tur gloria nos ta duna Bo, Tata, den e nòmber presioso di Bo úniko Yu, Kristu Hesus di Nazaret. Amèn. Awenochi mi kier a kompartí ku boso for di e buki di Ezekiel kapítulo diesun, Ezekiel kapítulo diesun. Nos ta lesa di versíkulo bintiunu, dieskuater, sorry, versíkulo dieskuater te versíkulo bintiun, unu, korekto. Ezekiel diesun ta bisa nos, Señor ta primintí ke ta trese eksiliadonan bèk. Señor a dirigí palabra na mi, Hende ta bo ruman hòmbernan, bo famia i henter Israel. E habitantenan di Herúsalèm ta bisa, Keda kaminda boso ta, leu for di Señor, pasobra ta nos el a duna e pais aki. komo propiedat. P'esei bo mester bisa lo siguiente, Esaki ta loke Señor Dios ta bisa, Maske mi a manda nan bai serka pueblonan stranhero i a plama nan den otro pais, nan por adorá mi tòg na un manera limitá. Bo mester bisa lo siguiente tambe, Esaki Señor Dios ta bisa, Lo mi saka boso for di paisnan leu ei ku e pueblonan stranhero ei, mi ta trese boso huntu na Israel, e pais ku lo mi duna boso. Ora nan bai bèk aya, nan lo kita tur e práktikanan repugnante i diosnan falsu horibel for di den henter e pais. Lo mi duna nan un kurason nobo i un spiritu nobo. Na lugá di un kurason di piedra, mi ta duna nan un kurason bibu. E ora ei nan lo ehekutá mi reglanan i kumpli ku mi leinan. Nan lo ta mi pueblo, ami lo ta nan Dios. Pero esnan ku a entregá nan ku alma i kurpa na e práktikanan repugnante i horibel, lo karga konsekuensia di nan aktonan. Esaki ta loke Señor Dios ta bisa. Nos tin nos dilanti kinan un teksto kaminda e pueblo di Dios tabata den eksilio. E pueblo di Dios tabata leu for di su pueblo pais mes. Anto klaru ku esaki ta hasi doló, klaru ku esaki ta kousa tristesa, klaru ku esaki ta kousa depreshon. Pero Dios ta primintí e pueblo den eksilio ku lo e sigui ta ku nan, maske nan no ta na Herúsalèm. Nan preokupashon tabata, Hepa, nos no ta na Herúsalèm, kaminda nos a kustumá alabá i adorá Dios den su tèmpel, ta nifiká ku nos no por kontinuá mas ku nos práktikanan di duna Dios gloria, di duna Dios alabansa. Anto e bunita ta den versíkulo dieseis, ta Dios ta sigurá nan, P'esei, bisa lo siguiente, esaki ta loke Señor Dios ta bisa, Maske mi a manda nan bai pueblonan stranhero i otro pais, nan por a adorá mi tòg, pero na un manera limitá. Awe nochi Dios ke pa bo sa unda ku bo ta, den kiko ku bo ta, den ki sirkunstansia bo por ta pasando, bo por alabá i glorifiká Dios, anto sin límite. Pasobra Dios ta bisa den su Palabra ku nos tin ku esun ku ke ador'é tin ku ador'é den spiritu i den bèrdat. Esei ta nifiká ku si bo ta na punda, bo por adorá Dios den spiritu i den bèrdat. Si bo ta na banda abou òf banda ariba, bo por adorá Dios den spiritu i den bèrdat, sin ningun klase di límite. Dios ta primintí nan tambe, Lo mi saka boso for di e paisnan leu ei ku e pueblonan stranhero, mi ta trese boso huntu na Israel, e pais ku lo mi duna boso, den versíkulo diesshete. Un promesa bunita! Esei ta nifiká ku den kiko ku nos ta pasando, Nos no mester tin nos bista fihá riba nos situashon, den nos sirkunstansia, den lokual ku nos ta pasando, pero nos tin ku fiha nos bista riba e promesanan di Dios. Kaminda ku Dios, meskos ku Dios a primintí e pueblo ku lo e saka nan for di e pais stranhero i hiba nan nan tera, meskos tambe Dios ta primintí nos den kiko ku nos por ta pasando, Dios lo saka nos ku un man drechi fuerte. Pero, ora ku e hasi esaki, ku e saka e pueblo, e ta bisa nan, anto nan ta liber bo por bisa, tin sierto práktikanan ku nan tin ku pone un banda. Versíkulo diesocho ta bisa nos un kos masha interesante. Ora nan bai bèk aya, Nan lo kita tur e práktikanan repugnante i diosnan falsu horibel for di henter e pais. Dios ta un Dios di poder. Dios ta un Dios di milager. Pero den hopi situashon kiko nos ta mira? Pa nos drenta den e promesanan di Dios, tin, tin, Dios tin su parti ke tin ku hasi, Pero nos tambe tin e parti ku nos tin ku hasi. Ta meskos por ehèmpel, bo ta sin trabou. Mas ku klaru bo tin ku pone esei den man di Dios. Mas ku klaru bo tin ku hasi orashon, bo tin ku yuna. Pero Dios lo no babia bo ku bo sinta huntu ku bo den e solisitatiegesprek. Dios su spiritu santu lo no a bin abou skibi un karta di solisitut mand'é pa bo. E parti ei ta bo mes tin ku hasi. Abo tin ku sinta wak, oke, kon ta skibi un karta di solisitut? Tal i tal tal hende por yuda mi. Kon mi ta hasi pa yega tal i tal hende por yuda mi? Dios tin su parti, pero nos tambe tin nos parti. E kos verfelu ta hopi bia nos no sa ki ta Dios su parti, anto nos no sa ki ta nos parti, anto e parti ku Dios tin ku hasi, nos ta subi Dios su tereno, ke hasi Dios su parti, anto e parti mes ku nos tin ku hasi, nos ta keda sin hasi, anto nos ta tira falta riba Dios, bisa, Dios no a kumpli ku mi. Dios hopi bia ta eksigí di nos sierto stapnan ku nos tin ku dal, sierto desishonnan ku nos tin ku tuma, sierto hendenan ku nos tin ku bai serka dje, anto pa e por hasi di su banda. Anto esei no ta no ta tei nan e ta yega. Ora ku nos kumpli ku nos parti, nos hasi di nos banda, e e e parti ei ku nos a kumpli kuné e tin su ekspreshon tambe eksterno. E ta bisa den versíkulo 20, E ora ei nan lo ehekutá mi re, mi leinan. Nan lo ta mi pueblo, ami lo ta nan Dios. Promé ke esei ta bisa ku lo e duna nan un kurason nobo, ku ta título di e mensahe djawe nochi, Un kurason nobo. Anto tot esei ta loke humanidat falta, un kurason nobo. Ora nos wak versíkulo diesnuebe aki di un kurason nobo, ta bisa, Lo mi duna nan un kurason nobo i un spiritu nobo na lugá di un kurason di piedra, mi ta duna nan un kurason bibu. Ora nos wak humanidat bou di e lus aki, nos ta mira ku esaki ta e nesesidat di mas grandi ku hende mester, un kurason nobo. Anto Beibel mes ta bisa nos den den Jeremias 17 versíkulo 9 i 10, e ta bisa nos ku e kurason ta maligno, e kurason ta malbado. Ken por ku tin e kura pa e kurason malu aki? Rekonosiendo ku hende mester di un kurason nobo. Hende hende no mester di mas mas plaka. Hende no mester di mas satisfakshon. Hende mester di un kurason nobo. Laga nos wak Marko shete, 20. Marko shete 20 ta bisa, Hesus a sigui bisa, Ta loke ta sali for di un hende ta hasié impuru. Versíkulo 21 tambe laga nos les'é. Ta for di paden, for di kurason di hende ta sali pensamentu malu, inmoralidat, ladronisia, matamentu, kibramentu di fidelidat di matrimonio, avarisia, malisia, engaño, un bida parotin, envidia, papia riba hende, orguyo i falta di sabiduria. Versíkulo 23, Tur e kos malunan aki ta sali for di paden di un hende i ta nan ta hasié impuru. Hende mester di un kurason nobo. Si nos no atendé ku maldat, si nos no atendé ku e kurason pekaminoso aki, maldat lo sigui krese. Dikon? Tur loke ku ta malu, tur loke ku ta robes, tur loke ku ta enfermiso, tur loke ku ta skuridat tin un tendensia di krese, tin un tendensia di oumentá, tin un tendensia di bira mas pió. Si bo tin un tosamentu ku bo no atendé kuné, tin chèns ku e tosamentu ei por bira mas pió ku bo por haña bronkitis. Anto nos ta mira no solamente riba tereno médiko, riba tereno di kurpa, pero nos ta mir'é riba tur área. Riba tur plano. Wak por ehempel nos kriminalidat. Kriminalidat no a kuminsá kaminda e ta awor aki. Kriminalidat a kuminsá chikitu. Ántes nan a por ta un kuarenta, sinkuenta aña pasá, si bo tende tin un matamentu un kaminda, ta un kos ku ta keda pa òrdu papiá Di dia i anochi e kos ta skandalisá komunidat. E kos ta yena hende ku miedu, kon por ta matamentu. Pero ke ta pasa? Ta tiki tiki nos a krese yega enanan. Anto ora bo wak bon, e kriminalidat ku nos tin riba un lugá chikit asina aki, ta e tipo di kriminalidat ku bo ta haña di e paisnan ku bo por yama e grote jongensnan. Tur tipo di maldat ku e grote jongensnan a kometé, nos a kometé. Nos a yega tira atrako riba banko, nos a yega tira riba pastor, nos a yega mata hende muhé, mata mucha, mata diferente hende pareu. Tur e maldat ku nos tin, 150 mil alma di e grote jongensnan, tur nos tin, pero nos a kana tiki tiki yega einan. Asina diabel ta obra. Diabel ta yena nos ku maldat Tiki tiki. Awendia tin kantidat di relashonnan amoroso ku ta abusivo. Aki tambe. Manera mi a bisa bosan, maldat tin un tendensia di no keda chikitu. Maldat tin un tendensia di oumentá. E hende hòmber ku ta hinsa man pa su kasá, e no a kuminsá einan. Na kuminsamentu e tur kos a kuminsá ku un zundrá. Di un zundrá el a bai pa un gritá. Di un gritá el a bai pa un pushá. Di un pushá el a bai pa un wanta. Di un wanta el a bai pa un moketa. Di un moketa el a bai pa skòp. Maldat tin un tendensia di oumentá. E mucha chikitu ku ta papia palabra malu ku su mama i su tata, Por ta tempu ku e tabata mas chikitu, por ta e tabata dal e mama den su kara. Nan ta bisa, E mucha aki si no, el a sali mei fresku ku su mama, e ta tuma. Nos ta haña e kos leuk, pero maldat ta kuminsá, einai ta kuminsá. Anto nos tin ku siña Corta maldad den Tom. E mucha cu tabata dal su mama na chikito den ta hari en e leuk, papia palabra malo tur den bisa no ta su tata el a sali. Su abuelo tabata gran papia tur e palabra malo nan tur ta. Ke men bon por haci nada. E mucha ey despues en ta dal su mama wanta, e ta dal e mama moketa. Maldad tin un tendencia di aumenta. Wak den nos trafico. Kon hendenan ta kore pa loko, shen binti, tur dia, kasi tur dia tin morto den tráfiko. Tur kos a kuminsá ku e hende ku a para riba un sera ku ta bisa bo, ai ta un ratu. E hende ku ta pasa den lus kòrda bisa bo, ai ta un ratu, mi a wak bon. E hende ku ta kore duru bisa bo, ta un ratu so, ai ta un tiki. E hende ku ta pasa den verbod bisa, ai ta un ratu. Tur kos a kuminsá ku ai un tiki, ai un ratu. Despues ora e palu krese bira grandi, nos un sa kon dil kuné. Maldat tin un tendensia di krese, oumentá i bira pió ku nos no por dil kuné. P'esei nos mester di un kurason nobo. P'esei Dios tin ku transformá nos. P'esei Dios tin ku obra den nos bida. Anto, hende sa, hende sa ku su kurason ta malbado. E ta sinti ku e falta un kos. E ta sinti ku tin algu robes kuné. E ta sinti ku tin algu ku no ta kuadra. Pasobra e ta mira e inseguridat, e ta mira e ansiedat den dje, e ta mira e depresividat ku pabia e ta sinti sin sinti motibu. Anto, pa e kosnan aki, hende ta inventá tur sorto di remedi pa aliviá òf pa supuestamente kura e kurason aki ku tin mester di un kurason nobo. Hende ta bin ku ta bisa bo, no, bo sa kite kos, e komunidat ta asina pasobra nos enseñansa mester wòrdu reformá. Hopi kos a bai robes den nos enseñansa, nos enseñansa a wòrdu neglishá hopi bia, mester paga maestronan mihó, edifisionan ta den mal estado, no tin material, maestronan ta demotivá, nos tin ku traha na nos enseñansa. Anto tin un sierto ekstenso esei ta bèrdat. Pero enseñansa no por duna nos un kurason nobo. E nesesidat humano di hende ta bai muchu mas leu ku esei, pasobra hende tin un kurason engañoso. Nos, nos ta pensa ku por ta nos tin ku traha riba e famia. No, great. Bon pa reformá enseñansa, bon pa nos traha riba famia, pasobra famia ta e fundeshi di un sosiedat. Si e famia wòrdu kibrá, bo por konta ku sosiedat tambe a wòrdu kibrá. Pero nos por traha riba famia, pero si nos no tin un kurason nobo, nos no a solushoná e problema di mas kardinal. Nos ta pensa por ta hende e komunidat mester tin mas asesibilidat na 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 terapia, na na por ta skolnan mester di no un trahadó sosial, pasobra e e workload ta bira muchu grandi, por ta kada skol mester haña tres trahadó sosial. Mester tin mas sikólogo, mester tin mas sikiater, pasobra hende mester di yudansa. Òf hende tin ta rekurí na na sierto meditashonnan. Òf tin ta pensa ku nos mester mihó kuido médiko. Tur e kosnan aki ta di pafó. Meskos ku por ehèmpel si bo tin doló i kabes, anto resultá ku e doló i kabes ta bin dor di bo preshon haltu, Bo por bebe kuantu kalpòl ku bo ke. E por dre, e por baha òf asta kita bo doló di kabes. Pero bo doló di kabes, e kousa di dje, e rais di e problema ta bai mas leu. Dòkter tin ku duna bo remedi pa preshon, pasobra e kousa di e doló di kabes ta bo preshon ku ta haltu. Anto nos tin ku paga tinu pa den sosiedat nos no ke solushoná kosnan di manera kosmétiko òf nos no bin ku solushon kaminda nos ta dil ku e síntoma. Anto nos no ta atendé ku e malesa mes, ku hende mester di un kurason nobo. Hende ta pekaminoso, hende ta malbado. E, e, e mihó esfuerso di hende ke tumai ta pekaminoso. Anto hende no por hasi nada pa dil ku e koki. Pasobra e ta algu hopi grave, hopi serio. Nos no, nos no por drecha un kurason malu ku e mesun kurason malu ei. Nos no por ke limpia algu anto nos man mes ta na lodo. Nos no por pretendé di ke yuda un hende kana òf kore anto nos mes no tin pia. Nos tin ku wak promé pa wak unda e kousa prinsipal ta sinta, anto dil kuné. Pasobra bia hende mes no ta konsiente ku e mester di un kurason nobo. Hende no sa. Ban ku mi den Proverbio kuater diesnuebe. Proverbio 4, 19 ta bisa así, Kaminda di mal hende ta manera skuridat, nan no sa riba kiko nan ta trompeká. Anto bo ta mira e klaramente den tur sosiedat. Hende ta trompeká riba tur área. Anto nan no sa riba kiko nan a trompeká. Ta meskos ku mi bisa bo, bai, bo ta siegu, anto mi ta bisa bo, bai buska un pushi pretu den un kamber skur. Bo ta bon kaptí, mi ta bisa bo atrobe. Bo ta siegu, bo no por mira, anto mi ta manda bo bai buska un pushi pretu den un kamber suku suku. Hopi bia nos ta hasié. Nos ta siegu, anto nos ta buska un pushi pretu den un kamber pik donker. Ta imposibel pa nos hañ'é. E asuntu aki di e kurason humano Hende mes no por deal kuné. Ta meskos ku mi bisa bo tende ki, am, bo ke yega n'e otro banda di e riu, tene bo mes na bo feita di sapatu, trek e manda ariba, bula bai. Bo ta puntra mi ku mi kabes no ta bon. So, niun hende no a yega hasi esei nunka. Tene su feita di sapatu, hisa su mes for di suela. E no ta bai. Dus, si hende su kurason ta asina malbado, ku Beibel ta bisa ku, wak, e kurason nos no por drech'é, nos no por perfum'é, nos no por reform'é. Nos no por mand'é terapia, nos no por praktiká meditashon pa drecha e kurason. Ta un kurason nobo nos mester, ta un kos basta grave. Ta un situashon basta, basta serio ku Beibel ta bisa nos mester di un kurason nobo. Dikon? Pasobra Dios sa ku e solushon ta den su man. Hende mester di algu, un persona riba su mes, pafó di su mes, ku mas poder ku su mes, pa saka hende for di e estado ku e ta en. Hende mester un ser supremo. Anto úniko hende ku a proba, ku a demostrá di por hasi esei, ta Kristu Hesus. Pasobra si si e bisa bo, Ey, bo ta tur na lodo. Kon e por limpia bo na lodo ku su man mes ta na lodo? Kristu Hesus a bin ku mannan limpi. Si e bisa bo, Tende ki bo ta den skuridat. Kon e por saka bo for e skuridat si e mes ta den un skuridat? Piká no por yuda piká. Skuridat no por kore ku skuridat. Piká no por kibra piká. Maldat no por kombatí maldat. Mester di unu ku ta total i kompletamente perfekto. Aunke perfekshon debe ser di total i kompletamente, pasobra perfekshon ta perfekshon. Ta un terminologia apsoluto. Un hende ku ta perfekto. Anto úniko ku ta perfekto, e úniko ku ta yená ku e divinidat di Dios ku a bini ta Kristu Hesus. E nan a purba akus'é, nan a purba tira piedra riba dje, nan a purba mondi mat'é promé ku su tempu, pero e a biba puru i limpi. Amigu i te asta enemigu a testifiká, E hòmber aki no a hasi niun maldat, ta komo esnan por akus'é? Eso, niun mas. Tur a bin bin purba reforma. Krishna por ta bin purba trese reforma. Buda por ta bin purba trese reforma. Pero niun no a muri i resusita di tres dia. Wak tur e otro siñansanan ei no. Nan ta duna bo sierto téknika, sierto kosnan pa bo hasi, sierto kosnan pa bo kere. Kla, e fundador di e religion ei, e mes a muri, e ta den su graf, el a bai. Pero di nos, e úniko ku a bisa bo ke bo tin ku hasi, ku di tres dia el a resusitá, despues el a bai shelu, anto ke ta biba den nos awoki. Niun hindu, niun budista un por claim ku Buda ta biba den dje. Nos ta e úniko ku por bisa mi ta sirbi un maestro ku a muri, resusitá, subi bai ariba, e ta biba den mi. El a bisa, mi ta bai, pero mi ta laga boso huérfano. Mi ta laga boso bandoná kon ku ta manera yu sin tata. Mi ta manda e Parakleto. Mi ta manda e Spiritu Santu. Anto e Spiritu Santu lo bin pa chil. E lo hiba boso na plena bèrdat. E lo kòrda boso tur e palabranan di e Maestro. Anto nos mester ta yená ku satisfakshon i gratitut di loke Kristu Hesus ta nifiká pa bo, pa mi i tur otro ku lo skucha e mensahe aki. E ta e úniko ku tin promesa no solamente pa bida, pero te asta despues di bida, ora bo muri. Niun ta bisa bo ki ta pasa ku bo. Òf tin ta bisa bo, No, bo ta un vlam chikitu, bo ta bai bèk na e vlam grandi manera un solo, anto einan bo ta bai ta. Ami tin gana di ta un vlam chikí ku ta bai bèk na un vlam grandi. Mi maestro ta primintí mi ku despues di e bida aki lo mi mir'é kara kara. Ai, mi ta mir'é kara kara. Mi maestro ku mi ta sirbi a primintí mi ku lo mi tin un kurpa glorifiká. Ku lo mi ta huntu ku angelnan, arkangelnan, adorand'é di dia i anochi sin kansa. Ah, de paso, hopi di bosan ku ta alabá i adorá awoki ku ta kansa, ta komo ta hasi ora bo yega den shelu? Si awoki mi ba kansa, ora den shelu ku e adorashon ta stòp, ta komo ta hasi ora ei? Kuminsá praktiká fo'i awoki. Nos ta den un temporada di lus. Tur hende ta pone lus na nan kas, lus den punda, lus den otro banda, pa kusnan ku lus tur kaminda. Pero e alma mes ta sin lus. Anto Kristu Hesus ta bisa nos, Ami ta e lus di mundu. Si nos ta sabí, nos lo no dependé di e adorno di pafó di lus ku ta bunita. Ok, bon pa nos tin lus adorno, pero e lus di mas importante ta e lus interno, e lus ku Kristu Hesus ta duna nos, ku ta reflehá un kurason nobo. Awe nochi, Dios ta papia ku kada un di nos. Fin di aña, kosnan nobo, aña nobo, bida nobo, kurason nobo. Beibel ki ta ofresé bo un kurason nobo. No un kurason manera nan ta bisa awendia refurbished. So tin bia bo ta kumpra un telefòn òf kalke kos elektróniko, e pafó ta nobo nobo, kashi nobo, Pero e paden su mondongo ta algo ku nan a kue dreche aki dreche aya un kos bieu hinke aden bende bo. Nan ta yama e refurbish, bende bo komo nobo. Anto Dios no ta traha ke koi. Dios no ta traha ku un kurason refurbish. Dios ta traha ku un kurason nobo. Pasobra wak e kurason ta dje malu ei no, un por hasi nada mas kuné. Nos a tin bia manera un hende ta dal outo. Mahos. Ora e bai garashi, garashi bisa, bo sa no, bo nada ku e outo ki señora of meneer. Nan ta deklará e outo total loss. Awel pa Dios e kurason di hende ta total loss. No tin niun garashi spiritual ku por drecha e kurason ei. Pasobra e ta wòrdu deklará pa pa Dios komo total loss. Anto ta bon. Paso nos no tin nada di hasi. Na mon di papia, nos no tin kasi nada di hasi. Paso un kurason total los ta komo ta kuminsá. Anto Dios ta bisa bo, si bo ta pensa bo e kos ta desesperante, mi no tin nada di hasi, alabá sea Señor. Tei nan mi ke bo. Kaminda bo ta kai den un desesperashon ku bo no por hasi nada ku e kurason aki. Anto tei nan mi por usa bo. Pasobra si bo pensa, no, mi ta bai tal lès, mi ta bai tal meditashon, mi ta praktiká pasenshi, afirmashon, tur e kosnan ei. Wak, Dios no mester bo yudansa. Dios ke pa bo konfi'é so. Drumi riba e altar, lag'é hasi su trabou. Entregá bo mes kompletamente den su man. E sa kiko e ta hasi, e ta Dios. Pero basta bo ke Dios ta un gentleman. Dios lo no babia bo ku e bo choka sneki. Bisa bo, ya, mi ke pa bo kambia. Ki dia bo ta kambia? Ke tin bia, e ta kuminsá ku un martin di rùber. E ta kuminsá ku un martin di palu. E ta manda rumannan papia ku bo. E ruman aki mes Dios a mand'é pa papia ku bo, pa hala bo serka dje. E ta manda su palabra, e ta manda predikadornan. Kosnan ku bo ta pasando den dje, bo ta pensa, ken bis'e hòmber ei kosnan di mi? Yu hende no bis'é. Dios a manda papia ku bo. Anto nos tin ku tende, nos tin ku entregá nos mes. Sirbi Dios no ta un kuestion solamente di bini iglesia, ounke bini iglesia ta great, bini iglesia ta bíbliko, pero bo bisa no a kumpli ku Dios. No, bini iglesia ta djasabra òf djadumingu. Ke bo ta hasi djadumingu? Ke bo ta hasi djaluna? Ke bo ta hasi djamars? Dios ta yama nos pa nos ta kristian di bèrdat, kristian real, kristian outéntiko, kristian ku su lus ta bria, kristian ku ta salu di tera, kristian ku ta reflehá gloria, poder di Dios, kristian ku ta reflehá e amor santu. No simplemente ku, no, mi tin un misa ta bai si, anto, anto tin di nos ta haña kos dushi, nos ta haña kos leuk. Nos ta bati man, hisa man den laria, grita aleluya, amen. Ora iglesia kaba tur hende ta kuminda mua, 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 Dios bendishoná bo, e smile, e alegria riba kara di tur hende. Dushi! Anto ta bon. Esei ta parti di e totalidat. Pero importa e totalidat kompletu. Nos mester di un kurason nobo, un kurason transformá. Anto ta Dios so por hasi esei. Hopi di nos ta batayá ku depreshon, prinsipalmente ora ku aña ta kabando. Mi sa di hopi hende tur tur aña di nobo nan ta kòrda ser kerí ka bai. Nan ta batayando ku un òf otro malesa, nan ta batayando ku problema finansiero, problema na trabou òf problema ku trabou. Anto hopi hende ta bira hopi deprimí. Nan nan ta pensa, kiko e ai nobo binti 23 lo trese? Nan ta wak tur e pèrdidanan. ku ta tin den aña binti binti dos, a pandemia, covid diesnuebe, anto hopi hende ta bira nega. Nan ta bisa bo tambe, bo sa, fin aña mi ta mi ta gusta e temporada ei masha. Shon, tende, yanüari pa yanüari ta di Dios. Anto si bo tin Dios, Dios ta doño di tur tempu. Diabel ke pa nos mara sierto emoshonnan negativo na sierto temporadanan. No solamente emoshon, pero kreensha tambe. Ta bisa di biaha hende bisa bo, no, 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 foral antes mas tantu. Tempu di kuaresma diabel ta los, bo por bai laman. Mi ruman, diabel ta los tur tempu. Diabel no ta sinta den un tent krusa pia warda tempu di kuaresma yega pa e sali. Diabel ta los tur tempu. Pero e ta hinka kreenshanan robes. Anto e e miedu ku bo tin, e desgusto ku bo tin pa ku fin aña ei, ta un kos mental. Anto a yega momento pa bo sta ku ta sinta aki den, ku tin e sintimentunan ei pa Libra bo mes di esei. Nada no ta pasa. Anto kuminsá papia palabra di Dios riba bo bida. Sirkunstansha, susesonan no tin nada nada di haber ku tempu. Ta nos a duna tempu nòmber, nos a nos a bisa ok trinta dia, un luna nos ta yama e tal, shete dia nos ta yama e tal, esun dia ei binticuatro ora nos ta yama e tal. Tin nada mará na dje, ta nos a hinka nan den hòki. Pero pa Dios tempu ta tempu. Dios no ta mará na tempu. Anto nos tampoko no mester wòrdu mará na tempu. Hende mester di un kurason nobo. Tin, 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 tin kosnan ku ta resultá for di e kurason nobo aki. Ora nos tin un kurason nobo, Dios por obra mas liber den nos bida. Nos lo kuminsá mira Dios su maravianan. Pasobra ki ta pasa? Bo a tende di pordoná den predikashinan. Pero nos tin ku pordoná salí for di un kurason nobo. Bo a tende ku nos tin ku alabá i glorifiká Dios. Pero nos tin ku alabá i glorifiká Dios for di e kurason nobo ei. Pasobra si bo bai, por ehempel, si bo bai pordoná for di bo mente òf e kurason bieu, bo ta pordoná, pero bo ta bisa, Hm, ta keda wak si ke el a kere. Ta wak e bon. Anto mi ta pordon'é, pero mi ta ten'é afó. Anto un kurason nobo, kor e kurason ei ta di fabrikashon selestial. Ora bo wak bo bòlta e kurason nobo ku Dios duna, ora bo bòlta así bo ta mira made not in China but made in heaven. Made in heaven. Anto un kurason made in heaven, e kurason nobo ei ta pordoná presis presis manera Kristu a pordoná. Ta alabá presis presis manera Spiritu Santu ta komandá, den spiritu i den bèrdat. Ora nos sirbi, nos ta sirbi salí for di e kurason nobo ei. P'esei nos mester di un kurason nobo. Portanan lo habri pa nos ora nos tin un kurason nobo. Nos bida lo ta un bida santifiká. Ora nos tin un kurason nobo, nos lo biba un bida di poder. Un bida santu ta nifiká ku un un persona ta deklará bo komo santu. No, un bida santu ta nifiká ku bo a hiba un bida apartá, un bida konsagrá, un bida kompletamente dediká na Dios, lòs for di mundu, lòs for di piká, lòs for di influensha di diabel, un bida apartá pa Dios. Ora nos tin un kurason nobo, nos lo biba den viktoria. Viktoria riba piká, viktoria riba diabel i su demoñonan, viktoria riba karni. Pasobra un bida, un kurason nobo ta nifiká ku bo bai krus di Kalvario. Ku bo ta deklará huntu ku Pablo, No ta mi mes ta biba mas. Klaro bosan ta mira mi, bosan ta mira mi hari, kana, papia, hasi tur kos, pero no ta ami ta biba, ta Kristu ta biba den mi. Tur loke ku mi hasi ta den Kristu mi ta hasi. Ta komo si fuera bo ta bisando, Wak, mi tin e barku aki. E ta bunita, e ta grandi, e ta nabegá, e tin un bon motor, pero. No ta mi ta e kapitan. Kristu ta e kapitan di e barku aki. Anto kaminda ku e hiba mi, ei mi ta bai. Kaminda e no hiba mi, mi no ta bai. Anto nos mester ta radikal den esaki tambe. No hasi Kristu bo kapitan ora ta kumini bo. Ora kos ta bai bon so. No, ora kos ta bai malu, ora kos ta bai bon. Ya, ta ora kos ta bai malu, bo ta sinti e pertá, bo sa, no, Dios ta mi tur kos. Kristu ta mi kapitan. Señor, bini. Ma Señor di lunas sin ta mira bo. Lunas! Tur bia ta yega ta wak asniki. Nowhere to be found. Paso kos ta bai bon, bo ta tin trabou, bo ta tin frei, bo salú ta ta bon bon, na trabou tur hende ta kontentu ku bo baña promoshon. Nowhere to be found. Ora kos ta malu. Awor danki Dios pa Dios mes, ku Dios ta un Dios di grasia i Dios ta un Dios di miserikordia. Pasobra si tabata nos, nos lo bisa, aha, awor no a bin. Fe dje tempu no, nos ta tira e kos nen den su kara, pero Dios ta bisa, mi yu, bo mira den e e e e yu pródigo, ora e yu ta bin djaleu, tata kore bai kontr'é. Tata, si ta nos, nos lo bisa, aha, mira e ta bin ei, sin bèrgwensa. Mi ta bai skonde pa malu. Hasi un par di koki banda sneki, e yu ta keda bati ku bati ku bati ku bati, bati ku bati ku bati ku bati ku bati, nada. E yu ta bai, despues ta bolbe bin bek atrobe. Despues bisa, ate ta bin atrobe, na mi skonde p'e. Pasobra un ta ora bo kier, bo ta bin kas. Un ta ora bo kier, bo ta drecha ku mi. Awor ami ta mustra bo, bo ta warda riba mi. Anto nos Dios no ta asina. Danki Dios pa Dios. Anto tin bia nos ta abusá dje grasia ei. Nos Dios no ta asina. Danki Dios. Si nos lo no ta tin chèns pa nos niun, inkluso ami. Pero nos tin ku entregá, santifiká. Wak pa nos tin e kurason nobo aki. Tur momento. Ora ta kuminí i ora ku no ta kuminí tambe. Anto e kurason nobo aki nos ta hañ'é n'e krus. Solamente ora nos deklará ku Pablo, No ta mi mes ta biba, Kristu ta biba den mi. Ki desishon ku bo tuma òf keda sin tuma ta ku Dios den mente, Dios su boluntat sentral den tur kos. Mi tin mi nesesidatnan, mi tin mi gana, mi tin mi deseo, mi tin mi mi ambishonnan, pero tur mi ta pone na e pia di e krus. Anto laga Dios disidí pa mi. Si Dios bisa no, ta no. Si Dios bisa sí, ta sí. Anto tin bia nos un tin gana, tin bia nos un ta sinti, tin bia nos no ke. Anto asta esei tambe nos ta bisa Dios, pero Dios basá riba es echo ku bo a duna mi un kurason nobo, mi ta kumpli ku bo boluntat i mi ta obedesé bo. Mi ta hasi loke abo a bisa mi. Anto mi ta obedesé bo palabra. Anto Dios ta meresé. No tin nada mas grandi ke esei, ku nos obedesé Dios te asta ora no ta kumini. Ora Hesus ta den Getsemane, no? E di ku Tata, wak. Mi bisa ku mi mes palabra. Tende, eigenlijk si e koki ta mi panda. Si tambe tin ku disidí, mi ta laga e kopa aki pasa forbei. Pasobra e koki ta nada dushi. Oko ta ègt un koe bèrgwensa. Enan ke tur a mira mes milager, lanta morto, kura enfermonan. Anto awor ke mi tin ku pasa e bèrgwensa aki? Sufri na man di pekador, anto ami puru limpi? No, laga e koki pasa forbei. Ta hopi duru e koki ta. N ta kuminie. Pero kila bisa Tata? No mi boluntat, bo boluntat sea asi. Tin hopi kos ku no ta dushi, pero hopi hopi kos mester, pasobra Dios su palabra ta rekerí esaki. Mi rumannan, ban pa un kurason nobo. Abo ku por ta ta sintá aki den nan, bo no a konosé Kristu Hesus komo bo Señor i bo Salbador, dun'é un chèns awe. Habri bo kurason p'e. E ta bisando bo ku bo kurason no ta bon, no ta korekto. Dun'é e kurason di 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 piedra, di beton ei ku bo tin, dun'é. So bo no por hasi nada kuné, doló so e ta hasi bo. Dun'é, anto pidié un kurason nobo. Mi ta garantisá bo, money back guarantee, e ta keda sin duna bo un kurason nobo. Basta bo drumi riba e altar. Rekonosé ku bo ta un pekador. Rekonosé ku bo a biba trailon di Dios pa años. Bo no a buska su drechi, bo a buska ora ta kumini bo. Pero awor aki bo ke dun'é un chèns. Bis'é, Señor, abo ta mi kapitan. Señor, abo sea mi piloto. Señor, abo sea mi maestro. No mi mes, pero Cristo tur kos pa mi. Pone mundu un banda ku tur su plasernan. Anto pone Cristo bo dilanti, ku tur su goso, ku su pas, ku su trankilidat, i riba tur tur kos, ku un kurason nobo, pa bo drenta bo Pasku, pa bo drenta bo aña nobo. Anto lo bo tin no solamente un aña nobo, pero lo bo tin un kurason nobo. Dios bendishoná boso. Un tremendo mensahe awe nochi nos a ricibi. Ken a ricibi? Duna Señor un fuerte aplauso. Nos a pasa awor pa nos ofrenda. Esunnan cu ta encarga pa e ofrenda por bini dilanti. Ora mi a tende e mensahe aki, mi ta kòrda e mensahe ku mi a hiba na prizòn djarason. Mi loke mi a trese dilanti na promé, Esaki Señor ta bisa, Bin bèk serka mi di henter boso kurason, awor por ainda yuna, yora i tene rou. No sker boso paña, pero sker boso kurason. P'esei, regresá serka Señor, boso Dios, e ta klemente i generoso, e tin pasenshi, e ta bondadoso, semper despuesto na hala kastigo aden. Esei maña m'a hiba pa djarason. Danki Gonchi pa e tremendo mensahe ku nos mester tin un kurason arepentí, un kurason nobo. No wak pa Pasku, pa Aña Nobo, wak pa awe. So Señor, bo no sa ku mañan lo bo tei. Awe bo mester tin un kurason arepentí. Awe bo mester un kurason nobo. So mañan no ta di bo. Awe bo sa ku bo tei. Bo no sa ku bo tei mañan. Lichi nos hasi orashon pa e. Danki Señor. Tata Santo nos ta gradeci bo pa e bunita momento aki Señor ku nos por duna na abo o Tata. Spiritu Santo di Dios guia nos kiko nos tin ku duna. Nos ke duna pero no obliga. O Señor Dios bendiciona e ofrenda Señor. Laga nos por duna, bo palabra ta bisa, for di e mehor kosecha laga nos duna na abo. Señor Dios, Spiritu Santo di Dios guia nos. Nos yama bo danki pa e ofrenda den nomber di Tata y di Yu y di Spiritu Santo di Dios. Bendiciona e ofrenda, Señor. Amen. Laga nos duna ku un kurason bunita, lokual ku Dios a pone na bo kurason pa nos duna ta obligá, pero duna lokual ku Señor a duna pa boso duna. Nos ta mete un anunsio ku Pasku anochi e servisio di Pasku ku ta dia binti kuater lo no ta bai ta den e mesun orario ku ta mitad di shete, pero pa otro siman nos ta bai hesa si e orario presis ku nos bai tin e servisio di Pasku. Otro siman nos pensa e ora presis ku nos ta bai selebrá e servisio di Pasku. Dja mars awo, dia seis di desèmber, nos ta bai tin nos anochi di orashon. Mi ke hasi invitashon na boso kada un pa nos bin e anochi di orashon. Esei mi ta hasié di mi kurason awe anochi. Mi sa ku nos tur tin nos kosnan di hasi, nos sa, mi sa ku nos tur tin nos kosnan pa fin aña, pero bin hasi orashon. Bini akinan mitar di ocho pa nos ora. Si nos kòrda historia di den e buki di Juan, Juan diesun, ora ku Lázaro a fayesé, Hesus tabata ta bishitá e kas di Lázaro, ku ta ruman di Maria ku Marta. Pero dado momento un crisis a drenta den e cas, como ta e mesun cas caminda nan a basha e perfume caro riba Jesus, un crisis a drenta den e cas, Lazaro a bira malo. Nan a manda responde pa Jesus, nan mes no a bay, nan a manda responde pa Jesus, bisa Jesus, bo amigo a bira malo. Pero e bunita di e texto aki ta, no ora cu Jesus a lanta Lazaro, Na momento ku Lázaro a fayesé, Marta a sali for di kas. El a sali for su comfort zone. En ora Hesus yega, el a bai serka Hesus, e di Hesus, Ai bo amigu no tei mas, el a fayesé, el a muri, el a bai sosegá. Pero el a usa un palabra ku Hesus, Mi ta konsiente si bo pidi bo Tata algu, lo e no ninga bo. No laga tur e situashon bira difísil den bo kas, òf na bo trabou, òf kaminda bo ta, pa bo sali bai buska Hesus. Buska Hesus. I djamas awor nos ta bai buska Hesus su kara. Tin un krísis na Kòrsou, tin un krísis den hopi trabou di hopi hende, hopi hende ta pèrdendo trabou. Tin un situashon hopi difísil, ta papia di kosnan ki bèrdat awor aki. Dios ke mira nos bin serka dje pa nos ora pa nos pueblo, pa nos ora pa gobernantenan, pa nos ora pasobra ta nos ku hasi orashon pa e situashon por kambia, pa Dios por kambia e situashon. Ta p'esei mi ta warda boso djamarsa awor pa mitar di ocho akinan nos tur bini pa nos bai den bataya pa ku e pueblo. Mi ta kòrda nos ta ta drenta un bus bes orashon rònt Kòrsou. Nos a bai hasta den riba tereno na isla. Mi ta kòrda nan di ku nos ta keiru, nos ta kuri keiru den bus. I awe nos ta mira situashon di isla. Nos ta mira situashon di Kòrsou. Ata shèrin ei. Nos hopi ta bai den un bus. Nan ta keiru, nan ta bai keiru den bus. Mira kuantu kos ta pasando den e pueblo aki. Mi ta invitá bosonan djamas na nòmber di Pastor Marlon Winet ku Sandra Winet pa bin djamas anochi nos tur pa nos ban ora pa nos pueblo. Nos t'e djamas? Nos t'e djamas? Nos t'e djamas? Mi ta warda boso. Ok? Nos por lanta pa nos por sera den orashon. Tata Santo, mi ta maba bo danki, Señor Dios, danki pa e tremendo mensahe, Señor Dios, pa nos por tin un kurason nobo. No djis un kurason nobo, Señor Dios, pa hende mira nos, Tata Santo, ku nos ta kana komo nos ta sirbi bo. Laga nos tin un kurason nobo, Señor Dios, pa ora nos por topa otro, nos por papia di evangelio. Pa ora nos topa otro den nesesidat, nos por duna nan un man. Pasobra, Señor, abo ta esun, Señor Dios, Tata, ku nos tin ku sirbi i nos tin ku biba segun abo, Señor Dios. Tata, awor ku nos ta ban kas, Señor Dios, Tata, lo bo ta huntu ku nos tambe awor ku Señor Dios ta kaminda pa kas, i lo bo ta huntu ku nos tambe pa e siman ku ta bin habri, i lo bo ta presente meimei di nos djamas anochi. Ta p'esei, Señor Dios, Tata, mi ta ora na bo pa djamas algu grandi por sosodé, meskos ku Marta por a bisa bo, Si bo pidi bo Tata, Mi sa i mi ta konsiente ku algu lo sosodé. I Señor, mi ta pidi na abo awe ku djamas algu grandi ta bai sosodé awe, djamas anochi, Señor Dios Tata. Milagernan lo bai sosodé, kosnan grandi ta bai sosodé djamas anochi. Tata, nos ta maba bo danki den nòmber di Cristo Hesus. E pueblo ta bisa, Dios benshoná boso, tin algu pafó, pa dal un juice, algu. Anto mi ta spera bosan tur pa djamas anochi mitar di ocho pa nos por sklama na Dios. Bon, Dios benshoná boso.